Oh, da kayo magayam tatang. Sumrek kayo ah. Hagyaman akyaw na nakaw. Umay ko awiran ti anak yaw kani Anjay. Ah, awan aramiden nyo itaaya tatang. Ay awan na nakaw. So nga umayak agaw awer. Ay ala, awarin nyo man nga rin ti apo ko yo. Tarumwar kami kini Anjay. Adala mapan mi katangay. Sige. Ayan ti apo ko kaya. At ajay silid. Agselsil pun tata. Mabit lang tayabang. Naglaingay ti apo ko ngagsilpaw. Amo na ti taltalmagan na. Lasurok lamay sa ti taon na. Naglaingay ngagsilpaw. Ay na. Alaan nyo ti cellphone no madamdama tatang tapno sana maruam. Ay baybayan nyo lakadi ngagsilpaw. Naglaing nga raw. You are very good Junior Abaw. Yun na. How to kalikot a cellphone already. Ay na, madi mo lang ano ka na yun. Tama nga no madadahal ti matana. Mapang kami tatang. Wan anakaw. Oh, at iti kwartayo tatang. Tandanan kayo ang mga awir kini Junior. Ay na, sahanan. Da kayo kiti may. Sa anak may ngagpatpatangdan. Awatan nyo kit din. Ingkay ang merienda ijay store no madamdama. Ala Agyaman nak nga raw. Ay wag. Anya nga oras asumangpit kayo ngay. Malam to siguron tatang. Tadapay papanan mi kini John. Sige nga raw. Aganad kayaw. Pantayan man to apo ko ta. Bakit? Apay, inyag mo dito'y balayan ni Junior bitaw. Awan nga ron mga awer. Awiram. Tadda papanak. Papanamanan aya. Inak agpakulo. Ada intidya anak ta kwartak. Agpakulotak. Napayagan na jak nagpakulot. Unat man ang tubokaw. Di ka pa lang kami nagpakalbaw. Pakulot ka la, pakulot. Gastos la na ita. Agpakalbo ka kay din. Di si kante agpakalbaw no kayat mau. Jak nga ron kayat ti unat abok. Alaki din. Awiramon ni Junior. Ayan ni Junior, bakit? Nakaturog. Apay aya. Yawid ka. Nakaturog pa'y mo't. Urayang pa'y amakaring Ay, saan? Tama nga no sumangpeten dagi niya agasawa. Di da kami arimwar kami ka ni Junior. Aniya. Di mo ibagbagang imay ko impabantay king ka ni Junior Makaraman ka kanyak. Nanta, yawid ko ni Junior. Nga oray nakaturaw. Adtoy, ti chinelas kan badoy tatang. Ay na, naggastos kayo pailaang. Magyaman na ka. Ano ni? Kulot kayo matan. Unat lati buok yu degsapa. Ay, kwa. Siyak din ang kulot itay. Intugot ko tay karler ni nanang yaw. Isaw tinusar kaw. Sinsinan na kulot day tao. Oh, yawid yung matanda ito. Inlakaman da kayo ti sidaan niya. Ay na. Ay, agyaman na ka, John. Talaga nga ipampanakkel kayaw iti asawam. Naparabor kayaw. Kun mayat ti biyagyaw. Naaliwanwan. Mayat ti agi parabor tatang. Basta ada may parabor. Malaksid ano awan. Ala, yawid yun ta si dayo talotwon niya. Papaayaban nak ni Rino nga anak talakay. Inak kano patanggadan niya asawa na, tada trabaho na. Kahit tangdanan da ka. Di uray man awan tangdan kaw ta anak kumot ti tulungak. Agbambanog ka lama mapanijay. Awan tumid la itid na tangdan mo. Kaasida nga rudmot. Basit lati sweldo ni Rino iti pagtrab-trabahuan na. Kasanaw, di mo't ngamin nagadal iday. Di mo't nagpursigi ang nag-eskwila. Di nalatultuladan ni John nakabsat na. Di adal. Kun uray ti asawa na. Di adal may. Di adal dadwa. Darino ngay. Agpadpada da iti asawa na awan adal na. Santo pala anak dang anak. Kat kunam ata day din ang tulong ken ni John. Iso anak ka adal. Ay basta. Di ka mapaniyay. Yung ka nagbambanog. Kun nagsaysayang iti oras mo ijay. Apay ayakas ta ka bitaw. No agsasaw ka kas lamay may sa ti anak mo.
Kasla ni John laang ti anak mo. Pipian ni Jun ta makatulong. Ada kwarta na. Ngam ni Rino ay, ada nga ron maitulong na kadata. Alaman, pasaray datan to pa ti dawatan na. Nagringat lang nga ron ti biyagdan. Putot pa lang kami na putot ba? Tatang, umayak man makilaba. Awan tanom may. Saan kami ang nakapadeliver? Saan kayo ang nagpa-deliver? Tawan kwartayo ang pagbayad yaw. Kasta kaday. Uwin nga rod tatang. Inggatang ko iti bagas kun gatas ti apo ko yo ti sweldaw. Abay, saan pa yan nakatanggap ni bakit mo ya? Saan pa'y tatang? Adamot makabulan ang. Nakatanggap na jayan. Isot paglabao mo na. Tapno makatrabaho ka. Awan na, no di ka agsalungag. Matay kayaw, asimumulagat. Barang makasapulak to lang iti napimpinta sa trabaho, tatang. Kanon to ba ngay? Imposible ang mapasamak ni Kasta. Tawan adal mo. Malaksid no makapidot ka iti balitok ta isaw. Awan na tamuhaw. Nay, apay nga inkuyog mo pala na kita anak mo dito yung balay. Nag-aariwawan na. Di gusik idan dito tatang. Ila, tilan tuman makutkutikot dan. Ay, bantayam na kita wulwul ng anak mo. Lulu, ada nakitak a chocolate i Jeref. Kasla na imas dayjay Ay, wan. Talaga na imas. Talagapo yabro na tsukulit na yay. Hinted na angkel mo ayon. Impawit ka no, tikatugangan na. Ay, nya nga tatiraman dayjay a chocolate, lolo. Ay, naimas nagimas launay. Mabalinti dumawat, lolo. Ay, saan? Kankanik na dyan, numalpasa ka mangan. Ay, uray basit laang kuma. Nagtangkan ka ti ulo mo nga ubay. Nukuna da saan? Saan? Di mo amuti sa waya. Tatang, umay kami man. Ha? Datay paborito ka manuka. Anjay, dumanon ka. Ay na, kadwam gayam ti paborito nga pukaw. Ay, umay ka man, Junior. Kiss Lulo. Ay na. Ay na, maburing ije balay. Iso nga ipasyar ko man laangan. Kaya't nan sa ti makikaro ba? Ala. What do you want, Junior Apukok? You want banana? I have banana in the kitchen. Umay ka, ading junior, agay ayon tayo. Ay. Di yung kay ayaman ni Junior. Tama nga nung maisurong agulwal. Ay na, baybayan nyo ka di tatang. Gaganga iti ubing tinawulwul. Oy, apaya di ka pa agawid aya. Tunton. Nagawidan an ni tatang mi, lolo. Kunana nga mangan kami pa'y ditoy. Aya. Inkay nga rudan tumulong agluto iji kusina. Ala, tonton. Kaya ayaman nyo ni Junior, tasyakon ti mapan iji kusina, wen? Wen, auntie. Inkasukunan dagiti anak tarino. Tama nga no agpapaanawa daman ijayan. Agung at tuman ni tatangan. Madamdaman taon. Saan nabalit at damon ni nanang? Ay, amom lang arudan akagurguran ni tatang dagiti anak ta. Nawulwul da kanu ngamin. Kunang nga rod ayawid ko idan. Ngam kunamon ni nanang apakanan na pa ida. Ay, kababain ka da na ng kantatang. Imbis ta data kumatimangtad ka da kwadang. Saan? Taisuda mati ka na yun amang mangtad ka data. Anyay. Bet, awanan tamag nga rog bakit? Naimbag ka ni Manong Jun Tadaan da. Dakkel nga min di sweldo da iti asawa na. Hiso akay kayat ni tatang ida. Ala. Saan mo na panunutin da ita? Addan tulat tamad asit ti Diyos Ni, nagsapa kayo ng imalati dito'y balay tatang. Kaririin mi. Wow, tomay kayo ikan iti udang. Napanak nagkamulitay ka. Sinapak tinapan nagkamal. Ni, nagimas ang tatang. Kuna, ada pa'y nayon nakapay. No kaya't yaw, lutuwa kaon. Awan aramidin nyo iji balay aya. Ay, awan. Ala, tasya akong timang ilutaw. Anyat kaya't yung alutaw, pritaw, ano, isang agkaw. Kitaham da ito yun. Ha? Nangalami ti dayta sing-sing. Napidot ko iya kataltalunan. Idi na pa na nagaradaw. Anya? Ala,
Saan sa mo ta sinsinan a singsing day ta? Balitok sa nga ron. Naktuman ipakita ijay ilay. Taamangan no na balor da ito. Bakay. Lakay, gimatang darino iti ado aburias ta. Agtarakan da iti burias. Nay, nangalaan da nga itinggatang da. Inutang da. Saan? Naglakwan na kano iti napidot na asingsing ijay talon, iti agar-arado. Ha? Singsing? Wen, nabalor kano da iti asingsing. Inggatang na adagusan na iti burias. Kita man la ugali da diyang anak tanya. Gimata nga dagos iti buryas. Di man la nang ibingay mo iti kwartada. Ha? Man naging bubukot na talaga na diyang anak ta. Pipiyapay ni John. Ta saan nga naimaw? Saan na bale at pagbiyagan damot tinangigatangan na? Ay na. Nagswerte mo tanarinaw. Apay buryas ti ginatang na ngay. Di na pala inggatang iti siminto. Kas kadalan lang daw. Tapatarimaan na ti marmarba abalay da. Paaduan na pa'y siguro Iso agim matang adagos iti baboy. Ha? Nakapoy talaga ti diskarte da yarinaw. Ayan ti apo kaw, taw awirag, diyan anak kaw. Nasaya at may kayo tatang. Pakiaw-awir yuman nga ron ni JR. Tamapang kami di ospital. Ha? Apay? Sino tin na ospital? Ni katugangak tatang. Simmang pagatan manipod abroad. Adanadagsan na sakit na. Kat iso ti agagasan na. Anya? Naipos nga rodan ti kwartana. Iso ada kami ti mga tultulong kingkwana. Kastaya? Iso pasensya kayon Nooan pa'y mayatad mi akwartayo. Awanan kami ita. Ha? Sige. Okay lang. Awan problema. Sublatan na man ngagaw awir pa ka. Apay, mapangkaman na nagpakulot. Ay, agpakulot na. Awan to pa'y pagpakulot ko. Tadidak mo't ikikanin da dyan. Awan ka no kwartadan. Ha? Agad, gaputawan maitadakan kan. Aglaladot kan nga gaw-awer. Ay, si kante gaw awir. Masaduta ko. Awan mo't agas ti banog ko. Agsaysaya nga la ito oras ko. Nagalas katikas ta nga aramid mon. Idi ada kwarta na Ay, dyan. son! Sumanao ka mo tababakitan. Nakalako kami ni Tibaboy, tatang. At iti kwartayaw. Ha? Ay na, nagadumot na ito yan. Rino anak ka. Wen, kwartayaw. Inikak mo ni nanang iti kwartana. Ay na, kamaudyanan na. Pimintas mo't langan ti biyagyaw anak ka. Naayat unay ni Apo Diyos, tatang. Patarimaan min to pa iti balay min. Kan palawag ti kulungan ti baboy. Dan nayunak ti katangag. Ay na, maragsa ka nakparakin ka. Rino anak ka. Ay wag, umayak to iti balayo Tumay ko awiran na kita pukaw. Lolo, ado ti chocolate may ijay ref mi. Kayat ya? Ha? Umay kayo ijay balay mi, ta ado chocolate may ijay, lolo. Ha? Sige, apo. Kiss ka man, apo ko. Simingpot kayo, lolo. Italaang ngayong kiss na. Ha? Kwa? Idi kulot ti buok yun na uyong kayo. Ha? Ay na, tila'y bagbagamit nga ubeng. Awan ngamin pagpakulot ko. Iso nga, unat manan ti bukaw. Gamita tayo ni kanak ni tatang mo iti kwartak. Agpakulutak manay. Ay, baka umuyong kayo ngay manan magpakulot kayo. Ha? Ay, saan, apo? Nasingpit ako na kanayaw. Papanaam bitaw. Ije balay darinaw. Tay nakawawi rin dagiti anak na. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam. Ha? No asino tanda kwarta na, iso ti papanam. Itatawanan ti kwarta da John. Saan mo ida napagananaw?
Nirino mananti kay kayat mo, ta isutad da kwartana. Saan na pa nang idawdawat? Ngam kasanon, numaawanan da iti kwarta, di panawam tuman idan. Amirism ka di tiar aramidem, bitaw. Sana may parbang tikasta. No asino tiyadan, iso ti paboritom. Ngamnawan piman kwartana, di mo pagananaw. Agyaman ka at nasing putlatan ni Rino kan ka. Itilikodan ti panangumumsim iti kang kwana. Apay, di ka mabain iti kasta nga raramidam, bitaw. Mala, Uston bakit? Wag, maamiris ka ti bagbagam, bakit? Surya, pasensya, no ada nagkurangak, bakit? Sana siya ti pagkidawam iti suray. Ni Rino, kanta asawa na. Wag, bakit? Agyaman ak iti kanayon na panang palpalagip mo kanyak, bakit? Mangantayon, nakaluto akon, kaya nakagauak pa yan. Nagbanglumot ang tilinutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumangukan ba kahit na mangantayon? Ayan dagiti anak tangay. Ay na, adada iti silid da lakay. Sige, tayo nakayaban ni da. Mangan kayo kadilatan, ayab kay lang ayab. Ay di ka pa'y mangan, Alex. Saan nga ron? Saan ka mapising? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw. Sumarunukan. Isi ka nga ay garet. Umay ka mga na Nanganak ko ni Girwan. Umay umatraman ang tilinuto ka nakaw. Naimas da ijay. Kanan nyo latta ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay jayin. Sige nga raw. Ayun na yan. Doon na to lakay. Apay ngagsangsangit ka. Awaan. Di kan aglibak. Anya ka di manen ti pagsangsangitam. Awan. Maladingitan aklaan. Apay ka di manen lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalailo na kanyak nga amada. Hindi babasit na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da. Hindi adanakam da. Ay, lakay. Nakadungdung mo na kanyak iday. Kanayon na aglampay kanyak. Pasaray siyak pa'y ti kayat na kaindan iday nukas jaya maturog na. Bita, di na kong paganda no. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan nga imbating ita. Simurot ka iti sabali a babae. Kat italaan nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya akong day tangay naramid ko. Ambo ka nakabasulak ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman nagtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya ang lataitan. Tapat tiyag ang maawat da kan tumot laang. Mapanakon bakit? Nay, papanam. Inakilako tinangkat ko tinapa. Ay na, nagpudot lakay. Agtalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Mabannog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan nyo? Inakyagla ko anak kaw. Aday nangkat ko tinapa. Inak isursaur. Saanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Amangan no ibagadag iti tattawa, baybayan da kayo. Ngagbisbisin kayo iti pudermi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong ka da kayo anak kaw. Basta di kayo mapanaglako-lako dita. Kaya't yun lang amin na masyan nag iti tattao kada kayo.
Iso akong dilako-lako kayo. Ala, di kan rumor lakay. Tapno saan nga agunget ti anak ta. Sayang dagiti inangkat ko, no jak mailakaw. Kuyugan kan taon amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako. Si mangpet kami gaya man manipod trabaho, garay tanakaw. Kayat mo tay timplaan kay tigatas mo. Uno Diyos. Di kay man kundi sinpat akas na tatang. Sa anak nga agraraman tapno agpaserbi kada kayo. Kabang ilaktag timplay tigatas ko. Kayat kula sulnitan tinagkuranga kada kayo iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami. Da kayo ti pudno a pamilyak. Iso da kayo ti pinilay. Kat kapilitan apilyan da kami talakay kayon. Ha? Pinapanaw da kayo siguro. Iso anapilitan kayon nagsubli kada kami. Ay, saan anak? Talaga sinublian kayo. Tada Alam kayo... mo, Ston, jak kasapulan ti ado a palawagyo. Maistresak lang ang kada kayo. Saan kumabot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko. Respetuan nyo kumabot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko, ana. Ang naman niya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Katkasla tayo pimpiman, idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan ang nagsarday, ang nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na dayta, tayo isukit nga rod ti amamin nanang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Husto mat ngamin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko? Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang ano nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akon di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun no kasta ti kayat na nga aramitan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at la pumanawin dito'y balay. Alex. Nangag ko ti imbagbaga dagiti anak ta bakit. Ha? Baybay am day chay. Palabsam latan day chay anay bagada lakay. Uray anya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, baybay amon ti naibagada. Tagagangay nala siguro ti kasjay adyarda. Gapu iti inarabin mo iti kalabas. Nadlaw kong agpupudo dagiti anak ta no adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iso nasaysaya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik nakasa anak a welcome. Ha? Papanam kumangay. Ay, inak pa'y makipag na iti kabagis ko. Katulong ak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nakmanan. Kasta ka di. Ay, bakit? No pumanaw ka. Sumurotak nga rodken ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya? Oray siya, adan no biyak. Ket ikasar ko niti mabiit. Lumasin kami iti pagnaadan. Ket isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayat apanunudan dagiti tattao a pinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami man nagtiagbalin adakas no kasta.
Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga Ruden? Agtalinaid kayo diti balay. Tabalayo mo da ito eh. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo ka bagay, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto. Ay, ikatwan Kaya't ko, tapno adda na talgid at trabaho, manang Romana. Nala nga rod, ag tinulong ta ka bagay. Aganos ta atan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadal, isungawan pensyon ta. Huwan nga raod. Adumat adag iti negosyok ide, ang awan ti bimayag. Takanayon kami mo't ide nga agapa iti maikadwa nga asawak. No apay mat ngami na nasulisog ka iti sabali a babae. Huwan nga raod manang. Banag a pagbabawyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan ka manan. At dapay gundaway mong agbalbaliw kabagis. Oo, narabyan ka manan asin mangpet, lakay. Ay, huwan. Taadaw tin sambut ko alinuto alakon ni manang ko. Ay na, agop overtime ka na kanayon. Mabambanlog ka na kanayon, lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mait. Kabailak pa'y mait ti overtime. Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banugan ti bagim. Kabayata na napigsaak pa'y. Agtrabaho aklat tabakit. Nang runa kitawan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan iti itendag iti anak ta. Lakay. Wala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit. Mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni Manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapoy ti kimpot asakit kanyak. Isu ang makaamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Sikan ti pangital ka kadag ijay. Sapay lakumatan di mo may bayan. Ay, hindi kagsaw iti kasta akabagay. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na kasaan ako ngagbayag dito'y lubong. Nakapsut ako na din ko. Manang. Nimat gayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo naman. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang. Tapno saan lata namang namnama iti-itid takadakwada ka ni nanang. Wan nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduada nga agkapsat. Iso arong banglaan ni tatang timang tawid kadagiti sanikwaday di Auntie Romana. Oh, di ka una agsida iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Diyak mat nga rod makapangan no awan ti taba si daag. Yag mo manday ta. Di mo ya dayo ti sida na. Diyak pa'y nabsog. Kastoy ka na yung tikat katanga masinsidaan. Pasi ka tabtaba. Kasta nga rod ti kayat ko asidain. Baybayan na kadilaeng. Diyak nga rod makapangan no awan ti taba si daag. Yag mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaigatang. Ha? Alex. Uy, nagpigsa ti urok mo. Alex. Alex? Alex! Diyos ko! Pakarabaw! Tulungan na kami! Dasawag! Hello, Ipag. Ipagarit, ni manong mo. Itare ko dito ospital. Anya, apay, naano ti kapsat ko? Naatake. Madaman na tamtamingan dali doktor. Anya nga ospital ti ayan nyo, taumayak kadagos. Darasag pa'y tang pataray,
Tapno makasampay ta kadagas iti ospital. Ay, nagbuntog lang kit ginayat to'y sarsaron mo kalugan. Overtake ak manlangan. Ha? At tutrak ang masabat ko! Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan. Dagiti anak. Di ka unag ladingit. Tama nga no makapadakas kan ka bakit. Dagiti anak ta, nakay. Nagsaruno dalakit di mo na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsyak adi na baybayan dagiti anak ta. Kumusta kan, Gareth, anak ko? Awanan. Pinutid dan ti doa sakat. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko. Awanan sir-sir tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano ang pay? Ala, di ka ni agladingit. Sinapatag, si bibiyag ka, anak ko. Awanan sir-sir Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang danag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo. Ayan ni nanang. Ada iti word nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni manong mo. Kat, kumusta matan ni Manong? Nasayat mo na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapiktaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas ti matan tinagtungtong palan mga kapsatatan. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital kakit asawak. Masapol ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, si katimakaam mo balasan ko. Kat di ka madanagan, tasaan mi abay-bayan ti anak ko. Agyaman akunay, nanang. Agyaman ang temay kayo, nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manakaw. Iawit ako ni Kipalayo. Diyak kabaalanan nga awatan dagiti ang kakasakit nga ibagbaga ti asawa kanya. Ha, awan lang harod ka nun ti may tultulong ko kankwana. Padagsanak pa'y kankwana. Tapay nga ay akas na ti ibagbaga na. Kat asawa na ka mat. Saan mo mat anagayatan ti kasta nagtungpala man ako. Nagbaliw ti ugali ti asawak nanang. Manipod nagbanag kakakastoy. Iso ayawit na kon. Pangasi ako nanang. At tuyan ti gatas yun nakaw. Kaya madapandisal. Impapudot ko dahi tapandisal. Agyaman kami, tatang. Agayaman kami, tatang. Ala, inume mo ti gatas mo garet. Ta subwak ni manong mo. Ta ni marigatan nga aggaraw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Tanakasingsingpot kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Maawatan kayo. No apaayakas jay tirik na yo kanyak. Ta nagbasulak kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Isungay ta. Sulnitak dagiti nagkuranga. Makawanan na karang. Wen, napakawan kayo ni tikabsat mo, Alex. Siya kede ate rumbeng agkedaw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko idey. Ipatpatag na ka, tatang. Wat gan da kayo kani nanang.
Taran, ipatpatag na kayo ba't anak kao. Ikaren, aginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho miti kapsat ko, tatang. At datay negosyo ngayon patawid ti kabsat ko. Napigsa ti birok na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay, tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw anak kao. Agyaman kami, tatang. Yawan kami sa tao. Ay, papanam ilon. Nakasukat ka ba Man ang apply iti trabaho, tatang. Pag-applyam ngay anak ko. Naibagang ngamin ni inhanda ni. Ngagbirbirok ano ni ante ka rin iti para lako inyay pwesto na. Imbaga ka diya mismo ni antim akaringkan ka, gagsapsapol iti trabahador na. Haan, tatang. Nangagkulaan ka ni insan dani. Madasak ti agaplay, barang ayat nak. Kuha. Sige Makaamu ka nga ron, anak ka. No kasta, napanan nag-apply ni Manong Elon iti trabaho na, tatang? Why, Nadja. Di antiyo akaring ti pag-applyan na. Talaga desidido ni Manong agtrabaho Why, marigatan nga na makastrag iti trabaho, gapu iti kinatao na. Ang patsyak ita na maawat matan. Tani antiyo mat akaring ti pag-applyan na. Wen kan anak kumat ngamin. Siyak kumatag trabaho, tapno makatulong kada kayo. Ngam kastoy mo tinagbanagak. Pinanawan nak mo tinakasikog kanyak. Ala, di mo panunutan dahi ta anak ko. Dikit di anak mo ti panunutan. Uray tada kami kanimanong mau. Tumulong kami, aging katkabailan may. Pasensya kayon tatang Nagtalukak mo't ngamin iti dayja alalaki nga uray nabiit kami pe anagamam mo. Ala, daditan. Kahit agbalin ko mga adal dahi taken ka anak ko. Amum taon, inton sumarunaw. Mano akilo tigatangam kabsat. Dito yan sukay, presko amin nalako kaprutas kinatang gumatang kayon. Anting aring, naimbag nga oras mo. Apay, ibaga mo na niya't gagaram, tanay, bisyak ngaglaklakaw. Madamdaman ton nga ibaga, anting. Inton haang ano ambisi. Dito yan sukay, anyat gatangam. Pumanaw ka pa lang araw dito sa angaw, tanay. Tamasaraan na gitag-gatang elon. Di kag display dito sa ngwanan. Agpaigit ka dita. Uwan, anting. Ay, salamat. Naibus manan nagitilakok. Nagadugayam iko umaryo, anting. Wala, pimanaw nga rodon tay para lakok. Iso asisyak ngaglaklakaw. Marigatanak. Alaan laon anting. Tapnoan lang atulungan nga klao. Anya? Ay, asino nga iti gumatang no si kati para lakaw? Agmula ka kede iti kamote. Tauray siyak ti pangilakwam. Ay, saan mabagat taglakaw? Nay, di ka maupupay elon. Nga, may bagbagak lang tagpaysaw. Maawatan da nga ron ti ibagbagam no si kataglakaw. Awan na, sayang ti may pasweldo kan no bilang laang. Tama nga no umakardag iti customer ka. Agmula ka lang iti kamote. Kas kada karabasan no isaw. Tauray siyak ti pangilakwaman niya. Narigat nga minan ti danom ita, anti. Naawan matudonan. Ay kat, ano samtag sakdo iti pagsibog mo kadag iti mulam Ingkag sakdo iti karayan At ayumot ni karayan iti talon, anti. Ay kat problemam daytan saan ko na problema? Anti. Ala, agawid kan.
Pakumusta ang tulangan ni tatang mo? Elon, Ha? Hiamat gayam ay ha? Angay? kastoy, tindera lataan di tikpalingke. Nakita namin ti panagkapum dita pwesto ni Auntie Makarim. Ay, wan. Agam layak arala una, agam ninak mo inawat. Ha? Apay nga eh. Kat kunanamot iding agsapsapol iti tindera na. Nyaan mo? Ninak mo kayat arala una. Hapay hapulak iti ramahok ita. Na ayat wa maatulong inye malaymi. Nya mo ngamin makagarnin. Tawan mo pangalaan iti danom. Nariga ni nanom inya alami. Awan ti paghibukot imula. No kayat mo, di ta pwestok ti papanam. Ang mirmirok ay iti adwam. Saan? Ngam kayat ka tulungan. Kabalak taglako asi siya. Ngam tapno matulungan ka ah. Ah? Si kan ti alaka para lakok. Kan tapno nawaya ti oras ko. Makapanak iti sa dinuman akayat ko apapanan iti anya nga oras. Ay, hingiman nga ron. Nyak tariga gayan tinakgal ahwil no. Tinapanag ka ramahok. Kat makatulong nga inye malaymi. Nang rona kat kaan anak ni abhat ko. Oh, sige Elon. Mangrugi ka nga ro din. Inton bigat. Amod yanan na. Makatrabaho ako na niya. Makatulong nga kang Inawat na kanya Auntie Karing? Saan aning? Ni Ayha akaadalak iti elementarya ni nangalaan niya. Agla ko ang inye muhito na. Ni Auntie Karing ngay? Di na kainawat? Haan mo? Ni na kaya? Masakit para kanyak ti inaramid ni Ikit yaw, anak ka. Mismo akaanakan na. Ngam kas lalaisen na pay, gapoy ti kas diya kinatao na. Uwen nga rod ah. No di na kaya tikabsat kong agtrabaho. Di na kuman tinagibasit ni Manong. Tamasakitan mo't di tao. Nahalala, bayan yun. Talaga kas ta tida dumata tao. Uray mismo akabagyam. No bimak na ngayon, adda dagitay ngumato ti purwana. Saan mo't kit di nga amin, ang kaduan ti kastaitan. Di da kan ammaw, kundi da kan talyawan no addaan-daan. Tagaano ka nga, Jelay? Asi dagti mi dito ay nana. Ije masungad nga ili ti ayan mi. Ah, kastaya. Kunaknupod no, babae ka. Ay, Nagpintas ka nga, men. Kan nagpudaw ka. Nagsiksi ka pa ay. thank you, nana. Kan nadamo barukong mo nga, men. Kaslapod no, babae ka. Ay na, nagtubo na ita. Ay, charot. Ay, saan ka di? Pinaikak. Tapno manayunan ti pintas ko, ha? Anam saan man dahi ka barukong-barukong ti pagsaritaan? Oh, anya ngay. Awatan na, kasinderan di ti pwesto, ha? Ay, katuan ah. Ay, pasado ka adagusan. Tanapintas ka nga uray bading ka. Ado laki diti umasidag a customer. Nang runa no nalaing ka mang bulatseng. Ay, sus! Dahi na ti paglaingak, mader. Ti mang bulatsing. Iso assure na sure ako. Umado ti customer mo, ano siya, ti agla ko. Dito yan! Dito yan! No presko a prutas ti sapsapulan nyo, ha? Dito ilang ti pakasarakan nyo iti dayta. No kagatem, ay, very crunchy. Kastamutan kadagiti nateng, presko. Oh, dito yun mga suki. Oh, manuti kadangam suki. Very crunchy dagito ilako mi. Ta fresh na fresh. Saan nakasi tilako da dita bahir a pwesto analaylayan. Kasla kalaylay, di aglaklako. Ay! O, dito yung mga suki. Bili na kayo! Ahin niya, madam. Naibuhan ti hap-hap mo lang yung aprutas.
Kanda ito lang tinabati alak umi. Ito, sorry madam, ah. Elon! Elon, naipaibus naman ng dagiti lakot Wan nga ron, ay ha? Dua bukal lang nga apal inabati. Yawid mo daytan. Ha? Nalaing ka kaya maglako Nalaing ka nga gaya biti customer. Ay, wan ang arot in trabaho. Iso atan anay maanak, Ay na, hagyaman nak Elon Gapukan ka, nanayon ang dagiti customer ko. Adugayam tamamom dito ili. Along garap nang inyay. Kasta ka di? Ay, mabalin mong tagawid, tanaibus mo tantilako Elon. Mayat, naman hapa man ang tiawid ko. Wen no kanayon na kastoy, kanayon mo tamasapa ti awid mo. Nanayunan na gini customer mo niya, nana. Wang nga Rogelay. Kat gapukan ka dayta. Iso na lang tapasig alalaki dagiti nainayo na customer. Gagangay, tabalasang ti para lakon. Siyempre, arakan da gini boys. Wan nga raw. Napintas ka ngamin abadeng. Ay, thank you, Kaya't kasano agawid akon, tanay bus mo nagitala ko tayo. Sige, syakton tagi simpad dito'y puistaw. Tay sweldo, alaak na. Imbagak mo't kada kayo, nga inaldawak ti kayat ko apa nagsweldo. Ay, jacket ti binulan, inaldaw ti kayat ko. Sige. Itad ko ti sweldo, mitangal daw. Elon, friend. Kasanungatan. Ay, adna kanip problema. Ay kwa, imawag nga minti kabsat ko abroad. Alaan nak kanon. Anya? Naipagnak nga minan dagiti papeles ko, friend. Flight ko lang ang tururayak. Agam ron ang gayam? Wan, tayo abroad ti pangyaplayak iti inlepas ko dito a kurso, friend. At ano ngay ato yung puwitom? Gatanga mo ano kayat mo? Awa mo, wartak. Awa mo, paggatang Kat, uray hulugam ton Basta, agidaon ka kumaiti aramatak nga abroad. Hingi. Nagdiskit arak. No kasta, kaya't mo agatangan? Ay, ayat ula-unay. Ay, kay pangalaam nga rod iti pagdon mo nga, Elon. Ila ko kung anya inuang Anya? Wala. Sa bagay, di tayo mo lang mausaran tayo nuang. Di tayo mo makatalo no kastoy nga wandanaw. Mala, makamukan anak ka. Ang hayang na niya apwento no ila ko na iti hamali. Alam nga rudan anak ka. Kakaiso na akayat na ti installment. Ay, man-manon ti kasta. Nana ka rin! No maitalag ti pwesto kanya, oray siya kung tagbantay tapno makainana kayo. Ha? Okay na nyo tila ngayon Nagkutong kayon. Ang mga nagsakit kayo na mabandog kayo ti husto. Kabailam ka di nga uray awan ka duam, Jelay. Ay, ako fa! Masya na kamin ka. Iso anasaysaya at no agres ka pala iti balayo. Tapno saan ka ma-stress dito yung aglako. Sige man nga raw. Tapno makarelaksak man mag. Ingka agpaparlor, agpasyar kayo, out of town kayo, beach kayo, kas jay. Di mo pagdanagan to'y pwesto, tasyak ti bahala dito'y. Ilakok amin nga ipalakoy yo. Talaga alinyam taglako Siyempre di oray to'y mismo apwiston, kat ilakok no kayat mo. Ay, sana. Kakaiso na pagbiagak. Diyak kaya at ngailakaw. Anya nga'y panawan kan, friend. Flight ko ninton sumaruno nga aldaw. Aganan anya mamanam Happy trip. Agyaman nak, Elon. Kat makaamukan diti pwestong. Kukuha mo dito pagtagilakwan. Upay ako nga tadyak may na mayadan. Ay na, di tantumad lati turong na. An nadam da ito'y remembrance mo kanyak. Napintas ti lokasyon na, ado ti aggatang dito'y.
adun sa matinaglakwam, Elon. Agpautang ka man. Ha? Ay, hika itimot. Hika ate adun naglakwan na, tanang rikap ka adaos. Ay na, awan gumatang, iso ang nagrikapak. Ha? Alan pautang anak man, ore 500 laing. Bayadak to, lumakalako Ipaibo ko pa lang ito laong sa kanto umutang. O na mati kinapaidam mo. Agbayadak man. At na niya inutang mo hindi na mo. Unam abayanan. Hindi mo pinabayanan. Dua pa'y ari mo. Well, ipampaminsan kung ito nabayadan. Alan Ipaibo ko pa lang ito lakok Nyelay. Elon, nang lukat ka din ni Jilay itay dito'y puistaw. Saan man manungal dangon ahaan alok-loat. Nay, apay ngay. Isumot la na bayaga saan na nagrimit kanya ka. Nasaan mo gaya man ang luklukat. Sayang ti kita ti puistaw. Kahit naimbag man no da gumatang di ti puistaw. Maawatan da mo lang ata ti bagbagam. Maawatan da mo No, ni na maawatan ka ihin niya. Wano, padamot la iti panagsao, dagiti customer mo. Ay, nay. Adamang lukluk at iti pustaw. Ay sos, agtatakaw sa mo dahi ta. Ay, sino ka? Apa lukluk at am tapustaw? Day, asino kayo, nana? Insaldada kami dati o pesto kanya. Anya, na, asino tinang isalda ka siyaktakin pwesto dita? No kasta, sika ti akin kaanakan itinangisalda dito Anya ka anakan? Diya ka mo ti bagbagam. Ikit na kano ti akin kuha dito Saan ko akap-kapin na ano kunak lang arodan? Siyak takin ko dito. Awanan ba no asino man dayta? Asino ti bagbagam? Nana, insalda kami ti agnagan iti jelay dito daytay bading. Anya? Ay, nagloko na diya badingan. Insaldanan ti saan na ako kwa. Ay, saan ko akanakan dayjay? Ay, pumanaw ka dita. Awan karbang am dito pustaw. Ne, isubli yung ti kwarta ngayon bayad ko. Ha? Isublim ti inalan na. Tapno na saya at saritaan, nana. Manunting ahapulan yun, Ay, dakkalagatan ti ka sa pulak, Elon. Mabainak ko mga umasidagkan ka nga mamuk nga dun ti urnong mo ka nakan. Hingi. Pautangan ayo. Ay, agyaman nakan. Ay na, nakasingsingpet ka. Ay, mababainakan ka. Ne, apa yun, Maulawak mo dyan. Agrikos ti pagkita ka. Umay ayo. Aghanggan ayo nito amagak, Kamalan ti pakik. Hitaray na ka sa ospital. Hige, mamiin lang nga na hirap ni Puesto. Apay nga, yan agadumot ng timpura sakit ko, Elon. Nga nun, Ano kanupay gaya man ti bato ti kindik. Kanada kanudak kalabo iti tiyan ko. Ahapulan ano ama opinat imukol itit yan nyo. Atanda ano, Ikatanda. Ay, kasanungay. Awan kwartak. Awan pagagas ko. Sapay jakpay na sa katipwistok. Kapilitan sa mutin ngay lakok. Anong ayat nyo? Hiyakon imang gatang. Halaman nga rod. May mayatan no si katimang gatang. Ngamtitid ko iti sa balay. Hige, hiyakon imang gatang. Elon, mabalin at ang danan nga agbalin at tinderam diti pwistom. Naimbag ayaw gaya man, Saan pa'y ngam kabaulakon ti aglako. Sa anak ba't nga agbagkat iti nadagsan. Kasapulak tagtrabaho tapno da pagkatang ko iti agas ko. Alan Elon, nagpagpakaasyak. Alaan nakatinderam. Tapno da pagkatang ko iti agas ko. Nakayon imakaam mo. At no yun will do yun, Ninayuna na itan. At tapnoan na ingatang yung iti kanan agah yun.
Ay na, agyaman na kanakan. No, niyo ka maalat niyang lako. Niyo pilitin ti bang iyo, anti. Na ang mga no umaro ti hakit iyo. Kabakilak, Barok. Masapol nga trabaho ak. Tamabain ako nga umutang kan ka. Adun ti di mo pinabayadan nga utang ko. Sorry manan Elon ah. Pakawanan na kumaaga po iti kinatangsit ko kan ka iti kalabas ka anakan.